بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чӀужуялъе кьезе кколел расходал кьеялдаса рос мискинлъананани, чӀужуялъе бегьулин абулеб бакӀалде щун тун, жинца росасулгун ригьин биххизе. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гӀалимзабаца баян гьабунин абун, куфруялде иналдалъун росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъарай чӀужу, гьелъул росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъин тӀаса унин абун, гьелъ ислам босиялдалъун. Гьединго нехеца цӀалана, рикӀкӀаде арав чиясул чӀужуялъ дибирасасан тӀалаб гьабунани, росасда тӀад бихьизабейин абун, тӀад лъейин абун, жиндие нафакъалдасан цо бутӀа, цинги шартӀ бугин абун, гъой гъосул чӀужу йикӀин чӀезе кӀиго гӀадилав нугӀасдалъун, гьединго гъой чӀарай йикӀинеги кколин абун, гъов рикӀкӀад вугев росасул рокъой, гьединго гъой гьедизеги кколин абун, гъов росас жиндие нафакъа кьезе жий мустахӀикъай рекъарай йигин абун, гьединго бачӀунеб заманаялъегӀун росасухъа жинца нафакъаги босичӀин абун, гьеб мехалъ дибирас гъов росасда тӀад лъелин абун, бихьизабилин абун, мискинав чияс кьезе кколеб нафакъа гъов бечедав вукӀин чӀараб мехалъни хутӀун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع في فسخ النكاح وشرع دفعا لضرر المرأة. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Гьеб масъалаги жиб бугила, рос чӀужуялъе кьезе кколел расходаздаса мискинлъиялдалъун ригьин биххиялъул хӀакъалъулъ. Гьеб ригьин биххи жиб шаргӀалъ лъунила нухлъун, зарал нахъе чӀван чӀужуялъе кколеб, ай, чӀужуялъе нафакъа кьунгутӀиялдалъун, яги ретӀел кьунгутӀиялдалъун, яги тӀадаб магьари росас кьунгутӀиялдалъун, чӀужуялъе кколеб зарал, гьеб зарал нахъе чӀван, гьединан лъураб жо бугила шаргӀалъ нухлъун, гъоб чӀужуялъ росасулгун магьари биххи, рос гьединан мискинлъиялдалъун, чӀужуялъе кколеб зарал нахъе чӀван. يجوز لزوجة مكلفة أي بالغة عاقلة لا لولي غير مكلفة فسخ نكاح من أي زوج. Бегьулила балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужуялъе. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъолъие сабру абизеги бегьулила, гъой ихтияр йигила, жинца ригьин биххиялдаги, биххичӀогун сабру абиялдаги гьоркьой. Гьединан балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужуялъе бегьулила гьев росасулгун жинца жиндир ригьин биххизе. Амма балугъалде яхинчӀей, гьединго гӀакъилайги гьечӀей, гьединай чӀужуялъул валиясе бегьуларила гъолъул росасулгун ригьин биххизе. Балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужуялъул валиясе биххизе бегьунгутӀи цӀакъго рекъараб бугила, валияс гурила биххулеб. أعسر مالا وكسبا لائقا به حلالا بأقل نفقة تجب وهو مد. Нехеца абуна, гьев росгун чӀужуялъ ригьин биххизе бегьулин абун, балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужу гъой йигонан. Кинагъо росгун ригьин биххизе бегьулей гъолъ? Гъов рос вугонани жив мискинлъун, боцӀиялъул рахъалъанги, гъосда рекъараб хӀалалаб хӀалтӀиялъул рахъалъанги жив мискинлъананани, гьединан мискинав рос вугонани, жив мискинлъун бищун нафакъалъул дагьаб бутӀаялдаса тӀалъулеб гъосда, мискинав чиясда тӀалъулеб нафакъа букӀана тӀагӀамалъул цо муд. Гьеле гьеб цо мудалдаса гъов мискинлъананани, хӀалтӀиялъул рахъалъан букӀа гъо, боцӀиялъул рахъалъан букӀа, гьеб мехалъ гьев росгун чӀужуялъе бегьулела жинца ригьин биххизе. أو أقل كسوة تجب كقميص وخمار وجبة شتاء, яги гъов мискин хьананани рос, ретӀелалъул бищун дагьаб ретӀелалдаса росас чӀужуялъе кьезе жиб тӀалъулеб. Мисалалъе босун, гордеялда рехьун, кӀазалда рехьун, хасало ретӀине гужгаталда рехьун, гьединаб бищун дагьаб тӀадаб ретӀелалдаса рос мискин хьани, гьеб мехалъ бегьула балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужуялъе гъов росасулгун ригьин биххизе, بخلاف نحو سراويل ونعل وفرش ومخدة والأواني. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдайила тӀажуялда рехьаралдаса гъов мискин хьани, гьединго киталда рехьаралдаса, гьединго босеналда рехьаралдаса, гьединго къандалъуялда рехьаралдаса, гьединго посудалда рехьаралдаса, гьеб мехалъ гъолъие ихтияр гьечӀила жинца ригьин биххизе, гьелдалъун мискин хьананани гурила, لعدم بقاء النفس بدونهما. Щай гъоб нафакъаялъул бищун дагьаб къадаралдаса яги ретӀелалъул бищун дагьаб къадаралдаса рос мискин хьани чӀужуялъе, балугъалде яхарай гӀакъилай гъой йигонани, гъов росасулгун ригьин биххизе бегьулеб? Щайгурелъила, гьагъаб нафакъаялъул бищун дагьаб къадар гьечӀонани, яги гъоб ретӀелалъул бищун дагьаб къадар гьечӀонани, гьеб кӀиябго батунгутӀиялдалъун инсанасул нафс, инсан жив нахъе хутӀуларев вукӀиналъе гӀоло, гьелъие гӀоло бугила гъолъие бегьулеб жинца росасулгун ригьин биххизе гъодинан гъов мискинлъиялдалъун. فلا فسخ بالإعسار بالأدم وإن لم يسغ القوت ولا بنفقة الخادم. Цингийила чӀужуялъе ихтияр гьечӀила данде жоялдалъун рос мискин хьананани жинца ригьин биххизе. Данде жо босиялдаса мискин хьанин абун гъолъие биххизе ихтияр гьечӀила ригьин. Гъоб къут, ай бетӀербахъи абулеб жо, данде жоги гьечӀогун къулчӀизе, бигьалъичӀонанигицин, захӀматаб бугонанигицин, данде жо босиялдаса рос мискин хьанин абун гъолъие ихтияр гьечӀила ригьин биххизе. Гьединго хъулухъчиясе кьезе кколеб нафакъаялдалъун гъов мискин хьанани, гьеб мехалъги биххизе ихтияр гьечӀила. ولا بالعجز عن النفقة الماضية كنفقة الأمس وما قبله لتنزيلها منزلة دين آخر. Гьединго рос гӀажиз хьанин абун, араб заманаялъ кьезе кколеб букӀараб нафакъаялдаса, бачӀунеб заманаялъ кьезе кӀванаса, араб заманаялъ кӀвечӀо. Гьединан гӀажиз хьанин абун, чӀужуялъе ихтияр гьечӀила жинца росасулгун ригьин биххизе. Мисалалъе босун, сон букӀараб нафакъалда рехьун, гьединго гьелда цебе букӀараб нафакъалда рехьун. Щай гъоб? Щайгурелъул гъоб цебе араб нафакъа кьей гьеб жиб рещтӀараб букӀиналъе гӀолойила цогидаб налъиялъул бакӀалда. Цогидаб налъи гӀадинан гъоб букӀунеб букӀиналъе гӀоло, цебе араб нафакъаялдаса рос гӀажиз хьанин абун, чӀужуялъе ригьин биххизе ихтияр гьечӀила. أو أعسر بمسكن وإن لم يعتادوه, яги рос мискин хьананани, гъой жаний чӀезе кьезе кколеб рукъалдаса, гьеб мехалъги чӀужуялъе бегьулила жинца росасулгун ригьин биххизе, гъой йигеб бакӀалъул гӀадат бихьун гьечӀонанигицин гъодинан рукъал жаний чӀун. Палатка гьединаб жоялда жаний хӀетӀун ругонанигицин, рукъалдаса рос мискин хьананани, гьеб мехалъги чӀужуялъе ихтияр бугила жинца росасулгун ригьин биххизе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца руччабазе кьезе кколел хӀакъал тӀуразе, гьединго руччабазеги тавфикъ кьеги, жодоца росасул хӀакъал тӀуразе. Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.